batri fy ffôn wedi pac o lan. Does dim modd plygo fe mewn i'w atgyfnerthu. Byddai'n llawer gwell gen i fentro gyda rhywbeth a gildio fe i ddyfynderoedd dyfal donc cariad gwasgariad eang. Mor llydan ei ddylanwad Greg Isteniam gorfoleddus felus targed i fy ngwefus yn hwyrau ar ôl profi sŵn rocedi yn tanio yn y siambr gofod trafod y Pelydre Gwlyb yn uwch ac yn uwch. Mae fy meddwl yn cosi ffordd lydan gylifiwr dwi eisiau ti'n weld i yn y gwydr sy'n cyddwyso yn boeth ac yn oer. Mae e'n rhedeg ar fws sydd ar amser a mae'n clywed fy mloedd. Does gen i ddim ffôn, does gen i ddim ffôn. Diolch byth ar hyn o bryd, ond heddi dwi'n mynd i brynu un. Pam dwi'n mynd i brynu un? Mae'n gyfle i ni gyffwrdd ac ail sbardino yn lle coginio, yn lle llacio gyda'r gofalus rai. Llacio beth am ymlacio heb ffôn. Mewn tynerwch gofideo, mewn tynerwch gofalus priodasol.